Ou te molimau atu ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o oge le tatou atunuu, o lea e mau. A le molimau i le Matagaluega i le matou polokalame na faagasolo i itumalo taitasi uma o le tatou atunuu, e leai ma se itumalo na faatamala se latou tapenaga i uluai seleselega sa faatinoina, aemaise lava i fua o faaeleeleaga. O lou lava faatamala ma le le tagolima, ia o le a e le selesele ai ma e ai. Ia, mo le silafia e le tatou Palemene, e ova atu ma le 60 i le 70 container moa o lo o auina mai atunuu i fafo o lo o tatou taumamafa ai. O nisi na o faamaumauga o lo o i le Matagaluega. O le ala foi lena o le tuualalo i le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia malie le sui usufono mamalu o lo o i ai le faauilavea. O le a le uiga o le faauilavea le sui usufono mai Vaimauga 1? O se mea e fia faamalamalama i le Vaega 82 o le Tulafono Tumau. Ia, o le a le… O le saunoaga a le sui usufono e matau atu e lenei itu, pei o la e faitau. Lona lua e matau atu i le faafesili a le sui usufono po o lea ua tali le Minisita. E pei o lea e matau atu pei o le tali a le Minisita lea e… E pei o nai mea na e fia malamalama ai le tulaga o lenei itumalo. O le mea muamua, o lea e faitau mai lava i le amataga e oo mai i le tulaga lenei. Lua, o ana saunoaga ia e fai pei o lea e O le part lea a le Afioga i le Minisita e tatau ona saunoa i ai. Ma lou faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o le tulaga i le saunoaga a le sui usufono mamalu, ia o lo o i ai foi ma lona tiute faa-Sui Minisita, o lea lava e pei e fesoasoani foi i nisi foi o finagalo sa faaalia. A o le tali atoatoa, ia o lea e faafofoga mai le Afioga i le Minisita. Ia o le mea lena i le tulaga o le faitau. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Faafetai i le Atua ua tatou aulia lenei taeao fou i Lona alofa ma Lona agalelei, ua faasolo foi le tatou fonotaga. O lea ua ou tulai atu e faamalamalama atili le saunoaga a le Afioga i le Minisita Lagolago. E manatu o lo o taoto pea i le agatonu ona o le tele o le mataupu lenei o uluai seleselega. A ou le avanoa, o le Afioga i le Minisita Lagolago e fia faatino si ama galuega. O le mea la lea e saunoa i ai le Minisita Lagolago, o lea e saunoa mai i itumalo uma lava na agai i ai le faamoemoe lenei. Ae na ou maua i le faaiuga o le vaiaso lenei ina ua ou le fono, oh, ua amata ona sau le iuleo e matua faitioina lava mea nei o uluai seleselega lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Sa ou faalogologo lelei ma le totoa po o ai tonu lava latou nei ua faia le auala e sese ai le faalogo a le atunuu, e le taua. Sau ai la ma le upu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lea sa saunoa i ai le Afioga i le Minisita Lagolago, ua oge Samoa. Ia ae ou maua mulimuli, ia, o le sui usufono o Anoamaa ma le sui usufono o Safata, o laua ia lea ua kiliva nei le upu lenei i le atunuu, e le tatau ona toe faia uluai seleselega. O le fesili la lau Afioga, o le a le mea na o atu ai i lou ofisa e talosaga uluai seleselega a le lua itumalo? O le a le mafuaaga na ala ai ona outou oo atu e talosaga ina ia o atu le Matagaluega ma le faigamalo e faatino le uluai seleselega? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se e lagona lava le faanoanoa ona o tulaga ia. Ia lea ua laulau mai nei, lea faatoa ou faitau atu nei i le Hansard o le vaiaso lea na tea atu nei, tuga tele. Tuga le oo atu i lou ofisa e talosaga e oo atu e faatino le uluai seleselega, ae toe omai i inei i le Maota. E se a upu ua fai? Ma laulau mai mea uma ua taitasi ma le afa uilipaelo a le itumalo. Ia, o le a taatia i le Maota lenei saunoaga ia mo le lumanai. A o lea ua saunoa atu le Afioga i le Minisita Lagolago, o le faamaite a le Malo ia mau itumalo. O le a le fofo o le tau o le soifuaga, e le mafai ona tatou puleaina. Pule atunuu mai fafo i le tau o latou oloa lea tatou te ola faalagolago i ai. A o le a le uiga o le polokalame lea e avatu? Toto ia lava meaano, fafaga ia lava mea lelei, faafailele i'a o le sami ia lava le inai. Ia ona a loa lea, o le tali lena o le tau o le soifuaga lea tatou te i ai i le taimi lenei. Ia o le mea lea o le tou o atu tou o atu i lou ofisa e talosaga le Malo e o atu, ae toe faitio le o atu. Se e ofo i le Aiga Satunumafono, la e faafofoga mai le itumalo. O a tatou upu na fai i le aso? O le Malo e tulai mai, o le Malo lena e omai e opogi. A o le a le mea lea e laulau i le Maota? E leaga, e le lelei, ma e le faamaoni e ogi e le atunuu. O le ala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua ou tulai, leaga o le matafaioi tonu lava lea a Fuimaono na afio e fai. Ae momoli atu ai le agaga faafetai i itumalo uma lava na outou talisapaia le agaga o le taumafai atu o le tatou Matagaluega. 2 lava tauvaga na fai i tausaga uma, alu ai le $600 i le $500,000, tasi Apia, tasi Savaii. A o le a le mea lea ua fai? Tofu le itumalo ma le faaaliga, vaevae le tupe lea, tai $10,000 a le itumalo. Pau lena o le paketi o lea e faataga mai e le Palemene ma le Matagaluega o Tupe e fai ai tatou uluai seleselega. Afai la tou te mananao e faatele, talosaga i le Minisita o Tupe. O le a lau mea e fai na o le $500,000 lea e aumai e le Malo e poipoi ai a tatou fuafuaga uma. Ae pei o le agaga lena ua ou manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatau ona faamanino leaga o la e faafogafoga mai Samoa. O se poloketi atinae lelei mo le atunuu, ae a faaleaga loa, ia o le finagalo lena o le sui usufono. Ma lou agaga faaaloalo. Ia, talu ai o lea ua maua foi le avanoa o le Minisita sa toesea, ia o lea ua faailoa mai foi nisi leaga o lea e i ai faamaumauga o mea sa outou saunoa foi i ai nisi o sui usufono. Ia o le ala foi lea o lea ua faamalamalama ai e le Afioga i le Minisita. A o le tulai mai o le Sui Minisita, ia e i ai foi lona tiute, e i ai foi lona ia tiute faa-Sui Minisita e pei ona tau faailoa mai ia mo le silafia e le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o lea ua saunoa le Afioga i le Minisita o lea ua taua ai foi lou sui usufono ma lenei itumalo. Ia. Leai e manino lava le tulaga o le tala sa fai i le uluai seleselega. Ua i ai le manatu o le Nofoa, a tatou toe o nei i tua, ua umi ai le taimi o le tatou Fono. O le saunoaga a le Malo o le saunoaga mulimuli lena. Ia, e le mafai ona ou toe tuuatua se avanoa e toe felafolafoai ai mea ua tuanai, aemaise foi leaga o lea ua uma le taimi faatulagaina o lau Afioga i le sui usufono mamalu. O lea e faasolo le tatou galuega e fai si tele o le tatou galuega. O le mea lea ou te faamalulu atu i le sui usufono, ia o le saunoaga lava ia faamalamalama a le Minisita, ona o nisi o saunoaga na mavae atu e le o i ai i totonu o le Maota. E pei o le tulaga lena, ona e i ai lava le avanoa i le faigamalo e faamalamalama ai ni lafoga sa faia i totonu o le Maota. Ia o le mea lea ou te faamalie atu i le sui usufono, a tatou toe o nei i tua, ia ua umi ai le tatou taimi, ae atonu lava e i ai se taimi ona toe faailoa lea o se mea o e le fiafia i ai, a o le taimi lenei o lea e faagasolo le tatou galuega. Ma le agaga faaaloalo. Se i... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le ala lea o lou tulai atu, e ava tele i lau Afioga, ae leaga o lea ua taua lou igoa i le saunoaga a le Minisita. O le ala lea o le toe tau faamalamalama o le mataupu o lea ua taua lou igoa aemaise foi lenei itumalo o la e faalogologo mai le matou itumalo. Ma le agaga faaaloalo. O le ala lea, o le uluai seleselega e le o fai atu e matua leaga, e leaga le uluai seleselega. A o le tala lea na ou fai atu, o lea e oge le atunuu, e fua leaga o lea ou te nofo au i tua, o le ala lea. Ae le faapea ua ou fai atu e leaga le uluai seleselega. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ou te manatu foi, ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o lea ua faauma mai le... Faatoa uma nei lava ona ou faitau i le mea lea i le Aso Faraile. O lea e i i au lafoga tuga e tuuaia leaga ai le uluai seleselega. Ma ou te tali manino pe a oo i lou taimi, ae faasaoina le avanoa o le Afioga i le Minisita Lagolago e faaauau lana saunoaga. Ou te faamanino au upu ia na fai i i, ou te faamanino au saunoaga ia na fai i i i le faaleagaina o le uluai seleselega. Ona matou oo mai lea i lau Matagaluega lea le EPC. Lau Afioga i le Minisita, na oo atu lau Matagaluega i le Komiti Faa-Palemene o Tulafono Tumau a le Maota, ma o lo o ou nofo nei i Vaitele fou, ma ou te lagona o Vaitele fou ma Vaitele uta na fai ai le faataitaiga lea o le smart meter. Ma ou te amene atu i totonu o lenei Maota, afai e pe lou moli ua uma le power, ae e toe sau i le faleoloa e totogi le $10 tala faataitai, e te toe oo atu i lou maota, toe $8 ma sene le mea la e totoe. e mafai ona aumai faamaoniaga o le tala lea e fai atu, e ala i lisiti matou te totogia e le faleoloa, o i ina lea e fua atu ai sa matou faamatalaga. Na ona tuutuu atu i tafatafa o lau Afioga i le Minisita. O le matou fesili, o fea lea e alu i ai le $1 ma sene lea po o le $2 ma sene lea, a o lea e pe le power, o lea e pe le power. A o le faamama-avega i le 20% lea na e tuu maia mo le atunuu, viia le Atua nai so o se mea i lau pule faasoa. Ia, o le matou oo atu lea i le vaega lea. Malie le sui usufono mamalu leaga o lea ua taua le EPC, le Matagaluega a le Minisita o Galuega Tetele. Lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai atu foi i le sui usufono mamalu i lona finagalo faaalia. Ia, e puupuu lava sau tali i le tulaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o mea foi ia o smart meter, e allow lava lou faaaogaina foi lea pe a faapea ua uma lau $10 faataitaiga. E uma le $10 e allow lava lou faaaogaina o le mita aemaise lava le tulaga o le po. Masalo la pe alu ai i ina sau $2 i le ua ova foi lea le faaaogaina. A e agai la e toe faatau sau se isi au $10, ia ona okomeki lava lea ona aveese mai e le mita le $2 lea ua ova ai i lou faaaogaina o le eletise i le po aua ua le o toe tatalaina ni ofisa. Ina ne i meaane ua misi ai le vaai a le tatou atunuu i le tulaga lena, a o au foi lea e i ai le… e alu foi au i le smart meter. E faapena la le tulaga aemaise la weekends. E faapena lava ona ola lava lau power pe $2, $3, $4. Ae a oo loa i le taimi pe oo mai i le Aso Gafua ua e alu e faatau le isi au $10, e okomeki lava ona aveese e le masini po o le smart meter le mea lea sa ova ai le faaaogaina. Ia pei o nai vaega na, ae manaia, taoto mai pea, o lea lava e faaauau ai le tulaga o galuega a le tatou EPC e siaki pea, ona e i ai foi nisi o vaega e le o atoatoa ai le auaunaga a le tatou smart meter. O le faataitaiga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai mita a faapea ua alu alu ua blank foi lele le tulaga o le mita, a o la e ola lava le eletise a le aiga. O nisi na o faafitauli o lo o feagai ma tatou i le tatou system lea o le smart meter, ae faamalulu atu i le sui usufono ma le faafogafoga foi a le tatou Palemene, o lo o faatino lava le galuega a le tatou EPC e silasila totoa i tulaga ia o lo o aliae mai i le faaaogaina o le smart meter. Ma le faaaloalo. Malo faafetai ua taliga foi e fialogo lenei aso ona o sausaunoaga a sui usufono ua mafai ona momoli manatu, manao aua foi tulaga o lea itumalo ma lea itumalo. Ia, o Falealupo lava ia, na o ia lona itumalo. E talitonu foi, e le lavelave e le faigata, ona o le silasila lea, leaga e tasi le tapuaiga ia Samoa, aua upufai o le atunuu. Ia, o le tatalo foi a lenei itumalo, e le tele lava ni mea o lo o manaomia, ae talitonu, so o se mea lava o le atunuu e i ai le tamaoaiga, e tatau lava ona oo i ai alatetele, auala e faaaogaina aua lona atinae ina ia matua mausali lona lelei, le faagasologa o fuafuaga i lea itumalo ma lea itumalo. O le ala lea o le tatalo i le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele a le Malo, ia o auala lava, leaga ua tele foi le afaina o auala ua toe faaopoopo ona ua mamafa tele timuga i Salafai. O si o matou afioaga, ia e le tau fai atu, atonu e i ai se taimi oo atu foi le Minisita ma silasila, ia e le sese le tatalo a le sui usufono. o le itumalo o Falealupo i ona auala. E pei o le naunautaiga lea o le au galulue ina ia lelei. Ma ou te talitonu foi i le malosiaga o fuafuaga i nei mea o auala galue, e ao lava a faatino, e ao lava ona faata, ona umi lea o lona faaaogaina, i lo lenei mea o le le faataina, ae toto timuga lea o gauma, manumanu ai i le taimi o le aufaigaluega e faatino ai. Agai mai i se isi fuafuaga, ia, o totonu o le tulaga o lo o i ai nei le vaitau ma fegasoloaiga i lea afioaga ma lea afioaga, o le mea lava lea o lo o manaomia. Ia faafetai o lea ua tele ina maea galuega a le tele o itumalo. Ia o le mea sili lena faafetai. Ae tatalo pea lenei itumalo o Falealupo, ina silasila ane lau Afioga i le Minisita, o le a se taimi a faatino ai nei faamoemoe, ia e faapena pea ona tatou felogonai. Ia, lua o le isi vaega taua, ia ona o lea ua tatou i luga o le faamaeaina o le poloketi o le miliona muamua. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai aua tulaga matagofie o lenei vaitau. E ese ai le manao o Falealupo i le toe tupe lea ua aumai, ona ua tilotilo foi lenei nuu, ua ola tele kamupani tetele nei o lo o i ai i le atunuu, ona o le poloketi lenei a le Malo. Aua foi e alu uma le tupe i faleoloa, a o la e fia maua sina seleni e o tatou nuu, ia aua lona faagaoioiga e fesoasoani i e… o le toatele o e gasegase, toatele e mamai, aemaise foi tulaga o nuu taitasi ma tulaga e faapena i le tilotilo i ai. Ia a alu atu nei le moavao alu atu tele o mea o meafaigaluega, ia e i ai e aoga i ai. Ae a avatu lava le moavao e leai se isi o le aiga e faaaogaina aua o la e ua tufa i aiga, ia ona taatia ai lava lea. Ae a maua sina tupe e faapena ona tufatufa atu, ia o se mea lelei tele mo le aumatutua nofofale ma le au galulue, utu ai foi nisi o penisini ma mea faapena, aua le taumafaiga ina ia lelei le atinaega o galuega fai a le Malo. A o le lagolago ia ma le faafetai i le miliona, leai o lea ua manuia mea uma i fuafuaga, a o le toe asaasa atu lena o le lagona o Falealupo ia, ia ona o le tulaga lava lea o lo o tilotilo i ai, ai tai fia, ai tai fia 100,000 tupe maua a nei kamupani malolosi o le atunuu, ia ona o tulaga ia.